Siphakamile bazalwane, sihlabela ingoma yendumiso, semukele babe wetfu lotawusipha livi lanamuhla. Amen. Amandla sekungamandla asusisono sami wona hlansi inhliziyo sekungamandla sekungamandla amandla kamoyo ingcwele sekungamandla sekungamandla amandla asusa izono zami. Oh, thank you, Jesus. Ahlanza inhliziyo yami sekungamandla yiwo lawa kungamandla kungamandla emandla kamoya ongcwele amandla kamoya ongcwele. Praise the Lord. Yahlala phasi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Another amen. Praise the Lord. Siyambonga uNkulunkulu. Sanibonani bazalwane egameni lenkosi. Hey. Banigeze phi namhla ngoba ngathi nibiye bakery nje. Kufika abantu kangibaboni ngibabona sengala. Itolo sibaleka enkonzweni yabobabe Maseko bengenziwa nginayindosana iya beyinemicimbi le kwaluseni umcimbi wa 60 years. Na 27 weminyaka ashumayela nje kwaluseni yedwa kwaluseni. So ke we had no choice but to disappear and reappear there. Maqhawe shemen. Nami ke ngibikile la kushemen nje, hey shemen ngeke ngibe khona. La ufuna ngiyele ndase kwaluseni. Praise the Lord. Siyabonga Mr and Mrs Dlamini. Ngoba senikhona ngaba kuhle nje singagcini ngekunipopola kodwa nje nisibingelele. Sewedlulile na ku 60 years sive kubingelela komuntu odlule ku 60 years ukuthi kunjani. You can come. Kunento lengitawuyisho ke angathi noma is by design or what ngoba uNkulunkulu kuthi mistake beyani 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 tawuqala make phela. Asibinge ngeke ufuke ube sibinza dula ka. And we had a joyous occasion. Ngoba indoda sekukholweni nje siyalana nangathi akufihlwa. Libandla lim-honorishile lo mndeni. Ngala ukuthi lo babe phela ngilo babe vela ngoba bekunguye inhloko emshweni. And we are grateful to God. Nathi nasibona baphumelela sishaya emakhwapha. We are grateful to God. You are welcome at Mbabane Alliance. Lona ke uphinda abe ngishemlezi webafati la Alliance. So umphathi wena nje lo. Siyabonga. Sihamba nebafana sicela nabo basondzele ezisenivusela. The boys. Siyanivusela ke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga ngobhuti lomdzala lo Nqaba Dlamini. And ngibhuti lomncane noma mutse but ngilomncane. Ngisinakekelwe labanye sebamade ngasivu wakaDlamini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Nawufuna nangabe utayelele nodaba social media. Uyamkhanza lo ya. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu babe for the opportunity. Nathi besolo sithi nje siyeta sikhanze imbabane yakhiwa yase seyasidelay ngemgwaco, but nje kakhulu kakhulu simbonga uNkulunkulu singacedzi ngetintfo letinhle lasentele tona. Ikakhulu siyatijabulela ukuba batali bakhe umfundisi. Bantu abakho. Kuye umfundisi namake, we really appreciate for kuba bantwana kubo. Siyakuthola, sikutholile lokuningi nanyalo solo siyachubeka siyakuthola lokuningi lokunhle lokusi guide konje along the way kanye the whole family yakaMazibuko. Siyabonga kakhulu nakubantwana, phindze nakini bazalwane siyabonga because bekangeke akhone ukuchubeka noma bebangeke bakhone ukuchubeka if you are not there for them ngemithandazo nangalokunye mhlambe leni basita ngako. Siyabonga kakhulu. Nathi siyakholelwa kuleli dvwala leliNkulunkulu etimphilweni tetfu, sikhandza kukuhle mihla yonke to be rooted kuye uNkulunkulu, because now rooted kuye kwenta ukuthi noma ngabe kuchamukani kungasiphuleki letimphandze, but nje kube ngilomtimba lolo tawuhle ubheka le, but the roots imihla yonke sinako lokuthi sichubeke simethembe uNkulunkulu. Kukhona kungekho lutho, but simethembe uNkulunkulu. So siyambonga kakhulu nje uNkulunkulu bazalwane. Mina sale njenga chairperson ngiphindze sibonge kakhulu ukuthi very soon indabeni hostile la khaya sidawube sidijabulela la khaya kithi. Sikubonge kakhulu nasebuholweni lokuthi bakukhanze kukahle ukuthi site la. Siyakhuthata ke bomake ukuthi nichubeke nithandaze phindze nitilungiselele ngayo yonke indlela ukuthi nasesitile la nisinakekele njengoba benihlale nisinakekela even before kwe COVID. You have been there for us etintweni letiningi, so siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Amen. Amen. Babe namake Mazibuko. Nebafundisi nabo bonke labasepholini sijabula kakhulu. Thank you, babe, for the honor. Bekungasi i must tsine nje nathi besite kuto thola sibusiso sekuhlanganyela sive livi kanye nalabangcwele. Nami ngisesemkhankasweni wekutivuselela emva kwalo 27 years, so I'm trying to get refreshed ngekuthi ngihlale ngilalele netingceku letinye tikhulume to me to revive me. And kubo bonke ke lekube kuhle ukuthi side sitewuhlala silalele. Siyajabula ukuthi sikhandze kunguye babe that is ministering, noma ngabe sekungasuye lokuthi nje siseceleni kwakhe, it would have meant a lot this day. Kube mnandzi itolo to hear him speaking to us. Makukhuluma babo wakho kahle ngawe, ubobona likusasa ukuthi hayi, livulekile, liyachakaza. And isibali wami uthite kubazalwane, you must know that a fruit does not fall away from the tree. There is something like that mos, noma ngasa lokho sengikhuluma kanje ngilothi angikopi, so ngikhuluma ngoba ngiya understand athi kushona. So akhuluma ngekuthi lobuhle labonele, no wonder kunababe next to us. So lobuhle nje, leli fruit kusho ukuthi buka lesihlahla, utawubona ukuthi lesihlahla cha, vele ngiso. Makuchakaza sihlahla, nelifruit liyachakaza. Ngishito ke emavitolo lathi, "I have learned that the Lord has blessed me because of you." So that remains the truth kuko konke lengingakusho. In every dimension of life ngithi God has blessed us because of you. uNkulunkulu achubeka sinakele nine. Ligama lenkosi alibongwe, amen. Ningakahambi. uNkulunkulu, uNkulunkulu wemangaliso. Nangibuyele ekhaya, I didn't know this will happen. Ngisele nginesikweletana lesincane sekuthi at 60 years you should have been prayed for. And it somehow, angisho ukuthi ngiyavuka mina ngiyothandaza abazalwane, but nje it's the best time for praying. Kuyavama lokuthi ngivuke, umkami can tell you, ngivuke nga 10 to 2. So 10 to 2 ekuseni I was praying. This thought did come to my heart, but I wish we had done a prayer, especially because libandla liphindze lamnika i-contract, uyachubeka the next 5 years again. Loku le break lakhuluma ngayo, uthethe nje isikhathi ukuthi after lo 60 years kwentiwe le celebration, ake aplane afresh for the next 5 years. So allow me to take this opportunity, ngithite kuwe, ngiqaphune emavi aPaula kubaseKolose sahluko 4 verse number 17: "Tshelani Archippo to complete the work of ministry he received from the Lord." Lomunye kule indzawo, after lo 60 years uNkulunkulu wamniketa le dimension of ministry. My prayer for you is that God gives you an anointing, a fresh anointing of the end times, an anointing of beyond 60, an anointing of taking new dimensions in ministry. Sifundza ngaba Johane emlandweni welibandla, kuthiwa. Ebudzaleni babo bebathathwa nangetikhumba nje babekwe, athi nakavula umlomo athi, "Bantfu bami, thandzanani." That said many times, but each time said had its own anointing that had an impact. Kungako kubhaliwe First, Second, Third John. First John, five chapters, bhalile sambulweni. In the name of Jesus I come to you, God of heaven. Cela nibambane nje. Nikaruba Hasaya, egameni lika Jesu Kristu, nangulomndeni, uNkulunkulu wethu longcwele. You have led Richard up to this far. They are now opening a new page. May they open this page with you. May they begin this page with a fresh anointing, with a fresh power, with a fresh vision, with a new zeal. In the name of Jesus. Babe wethu longcwele. Every word he utters lihambe liphekeletelwe ngemandla lavela kuwe to create change lalifika khona, ngaba kubobabe, ngaba kubomake, ngaba kulabasha, ngaba bantwana, ungaba ngemakhosi, kungaba simo at all levels of society. Let it come with that anointing, an anointing that will break every yoke to the honor and glory of your name. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Jehovah is your name. Thank you, Jesus. Jehovah. Thank you, Jesus. Your name. Jehovah is your name. Jehovah. Glory to God. Your name. Your name. Jehovah. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah. Jehovah is Your name. your name. You are mighty warrior. Mighty warrior. He's a mighty warrior. Church, he's a mighty warrior. Thank you, Jesus. He's great in battle. Oh, yes. I don't care. Hlobo lulwembi lobhekene nalo. Hallelujah. Akunendzaba. Kume siphi simo embi kwakho. There is a mighty warrior. Yes. There is a great God. You are mighty, mighty, mighty. Mighty warrior, Hey, great in battle, Jehovah. Jehovah. Your name. You are mighty, mighty. Mighty warrior, Hey, great in battle, Jehovah. is your name. Singamnika idumo letandla. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. You may be seated. Liverse lethu 2 Corinthians NLT Sipimelen Media bese yasifundzela winile ngeSiswati. Ah sekutawubona nini noma manamsipelana noma nehlala. Praise the Lord. Angiladi ke leli ngivulele lona media. Kunabani ngala? Now, 1 2 3 go. Awu. Angathi noma nilambile. Ngicabanga ukuthi ngisengalambi mina. 1 2 3 go. Praise the Lord. Amen. Kulaba basekuseni ke si emphasize na part bazalwane. Indzaba isekutheneni uyaphila yini? Waphila uyakhula. Wakhula uyanjinja. Awuna unjinja na ungakhuli. Awuna ukhula na ungaphili. Ngoba nescience ifike yasitshela yathi kunetimbawu tento lephilako. Lolunye luphawu lwento lephilako lekukhula. Wakhula uyanjinja. Fundza. Ngako thine sonke lesibuka ngebuso lobembuliwe. Lesenta njani manje bazalwane? Lesibuka ngebuso. Lesenta njani emakholwa? Lesibuka ngebuso lomnjani bazalwane? Indzaba isekutheneni bembuliwe lobakho buso. Bombuliwe. Labe bakhona during the week enkonzweni yabobabe kunelivesi lelifundzwe ngumfundisi Gwebo. Oh. Oh ngikhotha laba bafundisi ekuseni bengikhotha wena Nkosi. Kunevesi olufundze Sunday school. Ah? No. Kodwa kuluphi lohlelo? Eredweni. There is a powerful verse. In fact, there is a powerful definition you gave. Enzabane enzabeni Hagar nemntwanakhe. Ngoba niyathanza ke tindzaba sale nginitshela. Ufunze livesi kulolu hlelo lolu lwa lwamnisi. Mfundisi Dlamini waqathanisa Hagar nemntwanakhe. Wathi labantu labangithu bathandaza bobabili. Uyabona lapha esigangeni. Wambeka lapha, wawuhlala lapho wakhala. Nalomfana wakhala, kodwa uNkulunkulu weva lo mfana. Bakhala bongu2. Wasichaza kumfundisi Dlamini imehluko kulokukhala. Kuthi wayinkulunkulu evela umntwana angeva lo make mdzala. Lo make wakhala kukhala netinyembeti tekulahlekelwa lithemba kutsi umntwanami sale ngumyekela afa ngoba emandla aphelile. Lo mfana wakhala ngelethemba kutsi yize sisehlane uNkulunkulu emandla angawaveta. Wasa uthi kwesibili kulesi sikhathi ungumntwana ungathandaza ungabobheka lokuthi lempendulo itawuchamuka la kuwe. uNkulunkulu tayimixa lemtalini ide ngalomtali nawe wena ungumtali ungathi ungathandaza bese uyakhukhumala hey uNkulunkulu uyawuva umthandazo wami uva umthandazo wemntwana mane impendulo yedala kuwe. Oh, that was powerful. Can you give him a hand? Mina ngiyabeva labashumayela kahle. Futhi ngide nalomona lokusho ukuthi bani ukhulume lokho. Ngikhulume ngaye nje ngasho naleli gama ekuseni. Amen. Manje nina beningekho nakashumayela gwebo. Kunento lethi ngigwebo. Afunza livesi wathi wathandazelwa lelijaha. Wathi Jesu uyabona na? Lathi ngibona abantu bahamba njengetihlahla. Wabona Jesu ukuthi a ayisi complete le healing. Waphinde wambhatheka. So wena uthandazela kanye uyaduba ngoba ukaphili. God is a God of another chance. I didn't say he's a God of a second chance. Ngoba ngenteka nalesibili uyitholile mane wadlala ngayo. But he's a God of another chance. Asifunda ivesi. Hallelujah. Ngako thine sonke lesibuka ngebuso lobembuliwe. Sine sonke lesibuka ngebuso lobunjani bazalwane? Lobembuliwe. Lolo kubalekile ukuthi lo buso bende njani manje na? Bembulwe. Yes. Inkatimulo yenkosi ibonakala kithi njengasesibukweni. Inkatimulo yenkosi ibonakala la kubobani bazalwane? Kithi. Bonakala la kithi njengasesibukweni. Yes. Sibe siguculwa sibe njengaye. Sibe sente njani manje na? Siguculwa. Awunawuhlala ndzawo, na umntwana kaNkulunkulu awunawuhlala ndzawonye. There must be progress. Amen. Amen. There must be what? Lalela. Ngesikhathi kune progress, there's going to be change. Na ungahlala phansi nje ubuke yakakho impilo. So wakholwa leminyaka le wakholwa ngayo. What change has happened? What change has taken place? All right. Asibelele ngemanothini ethu ke bazalwane. Sisithe ke viki leliphelile asesihamba umgamu, sihamba umgamu sabuka siGreek sabuka siHebheru kuthi ligama la glory lishoni. What does it mean? Sesichazile. But evikini leliphelile sithite there are four things that stand tall when you talk of the glory of God. Kodwa number 1 stay God's beauty. God's beauty. Number 2 sathini? Angisayadi mina imida ishone kuphi? Isekhona imida? Number 2 sathini? Number 3 sathini kodwa? Number 4 sathini manje? Aha. These are the four things that stand tall when you talk of the glory. Last week simchazile ke God's beauty. Kuthi now umzalwana you must get to a level where you see and appreciate the beauty of God. Sase sithi le beauty bazalwane sibona kuma areas lathithe. Ungazetela mithi. One, sibona kuphi le beauty yaNkulunkulu? In creation. Kwesibili sasi sibona kuphi manje? Ku appearance yaNkulunkulu. Kwesithathu sibona kuphi manje na? Ku speech. Kwesine sibona kuphi manje na? Etindleleni takhe. Phose ngithi kwesine ngisabathi kusingaka. Lokulandzelako sibona kuphi manje na? Emsebentini yakhe. Sagcina ngekuthi ibonakala kuphi ibeauty yaNkulunkulu. Namhla ke siGod's power, bazalwane. Asambeni ke manje. Bengitshela le group yasekuseni ke bantu abakithi, nami namhla ngirelya la, angirelya lapha emanothini ami, ngoba ngibese ngikhohlwe emehlo ami ekhaya. Hamba sengijakile, sengigijima, tibuko tasala. So nami ngirelala la wama khona, but akangisidi ngoba ngiwabona nangibayiboni inkosi yami. Now leli gama lemandla uNkulunkulu, some English versions of the Bible use the word power to translate different Greek words. Lamagama esiGreek lehlukene lamanengi nase siwahumusha sibuye singisi asho na emcondo naye. Asinawulwela kuqetha, sitawuthinza nje lesitakutsintsa. One, in some cases the meaning has to do with great strength or the ability to exercise that strength. Ngalamanye amagama, lo mqondo wemandla aNkulunkulu uphathelene netikhwepha noma likhono lekubonakalisa tikhwepha tasimakathi. uNkulunkulu unetikhwepha, bazalwane. Hey, hello, uyathi ukuthi kwathiwa umuntu unetikhwepha, immediately kubuya lesithombe sekuthi kunemandla. Kusho kokuthi nakanetikhwepha umuntu, noma emaSwati athi ahlabi ngakumisa, kodwa nje sabona umuntu anetikhwepha. Ngibonela omnyameni, sathi labantu betikhwepha lapha abadlala ngathi. Ukhanda nje akunasidingo, kodwa yeka. Noma ungena esitolo, yeka. Manje bekamenesa ke lo, yathi noma lele kulala, yeka. Now uma mina uthi mhlanje ubona etikhwepha, ithi lengqondo alifakwa. Ha, that is our God. Nikhona, bazalwane? That is our God. Unetikhwepha uNkulunkulu. Nawuthi walo uyambuka, ubone letikhwepha, uthi angizube ngitihlupha, ngivele ngihambele kashana. That's the God we have. So lalela, mntana sekhaya, akunenzaba ubhekene nani, akunenzaba udliwa yini, simakathi wakho unetikhwepha. Emadimoni amsaba lapha ekutheni. So it matters uhamba nabani, uhamba nabani. Simakathi wethu netikhwepha, futhi letikhwepha takhe, bazalwane, kusimakatheka akabukeki nje anetikhwepha, uyatisebenzisa letikhwepha takhe letaNkulunkulu. Ho ho, bathi nabaphuma abantwana bakaIsrayeli eGibhithe, nasebahambile, wathi sola Faro, wathi, "Ha, ngalahla iservice, ngeke kulunge, buyani." Wathatha impi yakhe, bagijima emahashi kiti kiti, wathatha the best. Hey, kanakati usukela indoda lenetikhwepha, kithi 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 kithi. Bathi bantwana bakaIsrayeli babuke emuva, ngoba ngathi lapha ekuhambeni kunjani, sengike ngabona nomagijinyo nomuntu asembili uhlathi jet ufuna kubuka ukuthi basubatha kangakanani. Bathi jet bantwana bakaIsrayeli bakhanza kusuka elithuli lapha emahashi tinkalishi, bathi, "Ha ha ha ha, safa." Ngenhlanhla ke bona abalingisanga Thina siyakubomzala, bona baya kupastor because they understood ukuthi le ndoda inenduku. Ngumehluko kimi nakuwe, akunenzaba singaba necertificate tinye, umehluko kimi kunenduku. Abasangiva ke labanye. Kuthule enkonzweni. That's the difference. Otherwise ngenteka nekubukeka ungcono kunami. Wakhiwa ngelesithathu wena. But umehluko kibini manje na? Induku. Ebazalwane, usukela kwemsanzane nasekwethwese lidloti likungenile. Wakubona sekunelidloti awubuthi uze namntwana uyetelaphi impilo. Ungena endumbeni uthi shaya. Why? Kunemoya lo la kuko. Bayakumosi ke bona. Bathi Moses safa. NaMose wathi ukuthi noma ngiphethe induku. Kodwa le nduku ayimani tisebentele. Waya kusimakathi. YeNkulunkulu naba abantwana. Wayendoda learned khwepha. Ah bazalwane niyangiva kodwa manje. Wayendoda learned khwepha. Sihamba nendoda learned khwepha bazalwane. Sihamba nendoda learned khwepha. Eh nakusumhlobiso letikhwepha kusimakathi. Tiyasebenza. Amen. Wakhuluma Mose kuNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu, "Hey Mose, phela wena ngivele ngikuthumile. Ngikunika induku mase. Uyaphi manje ngoba kunento lengikunike yona." Jabula mani. Uyathi ukuthi lithi iBhayibheli ubusuku bonke kwaqhamuka umoya we direction lethide. Uyathi nawufunda iBhayibheli le ndoda le likhwepha le manifesta ngayiphi indlela yavele nje yathi hayi na Oh, bofunda phela iBhayibheli. Ngekuphefumula kwemakhala. Kwakheka lidonga lwemanti ngala. Kwakheka lidonga lwemanti ngala. Kwangazilwa na 3 days umhlabathi kwabithi ube dry. Bantwana bakaIsrael bahambe. Hey, akakombisele timbi takho uNkulunkulu ekuseni ngegama lika Jesu. Akaphuphuthe uNkulunkulu ngemakhala kuphela. Hayi nangemlomo. Ngoba indoda yethi khwepha. Bahamba abantwana baIsrael. Bathwashata. Bathwashata. Ngoba uNkulunkulu love ngoba indoda yethi khwepha. Kwakumele olwandle kumetinzaba kunguIsrael ngemuva. Bahamba abantwana bakaNkulunkulu. Ebazalwane. There is a God of the 11th hour. Akunandzaba bathi sowumile kwangathi akuveli lutho, akuphumi lutho. Shh, mani. Uhamba nendoda ethi khwepha. Iyawusunduta tinto ke. Kuselela minute kube o'clock. Kushintshe tinto tisuluke. Tibheke emva. Bewela abantwana bakaIsrael. Athe emaGibhithe laba baqabanga ukuthi basile. Siyangena thi. Hey bangena. Bangena. Bathe bangenile. Nabasemkhathini. Le ndoda ethi khwepha. Yalundula emasondo. Le ndoda ethi khwepha. Yakhipha insimbi. Hey, ayikulundulele tibo takho namhla egameni lika Jesu. Le ndoda ethi khwepha. Ayikulundulele indoda yakho. Kunetinto letimembe wakho. Ikhona le ndoda. Lalela, he is a mighty warrior and he is great in battle. Shh. Yathi ekuseni ngisakhuluma uMoya Ingcwele ungitshele ukuthi ngesikhathi sithi he is great in battle. Kusho kwekuthi all others have failed. Sethe behlulekile labanye nalaba behlulekile nalokwa kwehlule sesilanza lo great manje. Lo great u great akanawehluleka. He is great in battle. Jehovah is his name. Mhlambe khona lokwetamile kwehluleka. Mhlambe khona lobatshelile. Bashayisa. But kondoda lenetikhwepha. He is great in battle. Ayihluleki. Lokho kusihluphe bazalwane. I-timing. Ngoba thina sifuna kwenteke ngalesethu sikhathi. Ngalesakhe sikhathi si right, si perfect. Kungako sithi don't let God fit into your program, but fit yourself into God's program. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh. Le ndoda ethi khwepha. Yakhumula amasonto. Baba bathi. Baba bathi. Baba bathi. Kwaba bethe lokwentekako. Waze lo munye emkhathini wabathi hayi. Lo nkulunkulu wabo uyabalwela. Le ndoda ethi khwepha iyabalwela. Asibalekeni, it was too late. Ngiyathandaza mina ngegama lika Jesu. uNkulunkulu adala iconfusion ecampini yetitha takho. Ngegama lika Jesu. Let God create confusion. And you believe le ndoda lohamba nayo indoda enamandla. Indoda ethi khwepha. So, it has to do with great strength or the ability to exercise that. Akagcini nje uNkulunkulu kubonakala netikhwepha unato futhi tiyasebenza. Hallelujah. Tiyasebenza leta simakathi. Ayisinzela ngemavesi ke bantu abake. Fundza 1 Corinthians 1:18. Livi lesiphambano libulima kulababhubhako. Awuve nje. Kodwa kithi thina lesisindziswako lingemandla aNkulunkulu. Amen. Livi lesiphambano line bazalwane. Libulima. Lalela. Namanje lo ngikhuluma. Na ungafuni ukusindiswa libulima. Uyamangala nje lalabantu aba laba crazy, labashatandla. Hey. If you have not experienced what we have experienced, you won't understand our craziness. Hallelujah. Amen. You won't. Ebazalwane, kuya ngethi u-experience ini. Na ungaka experience lutho. Uyamangala. Ngiko David waqhamuka. Kwavela umfati wakhe efastelweni. Wathi shame. The whole king uzokhumule netunic ushange kwe ngaleli lo baleka legama lakho lisekhona bazalwane lokuqalela lokulula la uthi what a shame, the whole king iyodansa embi kwamantombazana ngoba ngibathi bantu ukuthi nje bangabona umuntu omduna bacabanga wesifazane. Umphongolo bowungalayishwa abafati. Niyangive bazalwane? Umphongolo wawungalayishwa yini manje? Wawulayishwa yini? Bebakhona laba besifazane. Kodwa lo mfati uyawusinglisha laba besifazane. What a shame. Kuyokhumula. Udanse embi kwalabantu besifazane. Wendani? Uyatihlaza. Uthi David awumangali. Nangabe uthi lihlazo ngisetawutihlaza. Praise the Lord. Nangabe uthi lihlazo ngisetawutihlaza. Ngoba khona into loyivako longekukhona kuyiqhaza. Likhona bazalwane. Khona lenjani manje la? Loyivako ngiko last week ngisummarize nga through emagama. Ngathi ufuna ucabange, ufile and speak. Amen. You think, you feel, you speak. Nangabe kuhlazo ngisathi awuhlazeka ngoba khona into engidawuyenda. Aqhamuke eJimmy Sekhati athi David did not only have dancing feet, he had a dancing heart. When you have a dancing heart, you will have dancing feet. Ngoba lokusindziswa lokho. Uyabona ke niyabona lapha esilungwini kuthiwani? Ithiteni leleswati. Livi lesiphambano libulima kulababhubhako. Likulima kulababhubhako. Kodwa kithi thine lesisindziswako lingemandla aNkulunkulu. Good translation. Thina lesisindiswako. Ngoba insindiso yinye kodwa inetigaba letintsatfu. Lalela. Labanye bethu bahleti ku once upon a time. Bakhumbula mzukwana befike ensindisweni. Kodwa bathi kwendeka emva kwalokho. Lapha kunekusindziswa mzukwana uvuma Jesu uphume esonweni. Which is good. Ngoba ngilolo kwenta ukuthi igama lakho libhale encwadini ekuphila. But khona insindiso ya every day. Athi umpostoli Paul encwadini yabaseKorinte besibili sahluko sesine noma lo mtimba noma ledokodo libhubha kodwa umuntu wethu wangekhathi wena wamsha onke malanga. Ngilapho sisele khona labaningi bethu sikhumbula lolokwake kwendeka kanti it must be continuous. Ngiko ke lalela, ngiko lolokwenta ukuthi kube khona le transformation, kube khona le change empilweni yakho. Abesaqhamuka umhlabeleli athi ngimthanda onke amalanga, amalanga ngimthanda onke amalanga eduze. Ngizohlala ngimthanda onke amalanga. Ndanibuyisela lethi ngodweni. Ngimthanda onke amalanga, onke amalanga, mina ngimthanda onke amalanga eduze, eduze naye, mina ngizohlala ngimthanda, ngimthanda onke amalanga. Lento layenteka onke malanga, definitely you change. We see and reflect the glory of God. Bamba, you must see. You have to see. You ought to see. You should see. And what you see is what you reflect. You cannot reflect what you are not. You cannot reflect what you have not seen. My question is, have you seen? Have you seen? What have you seen? Wathi Jesu nakasesiphambanweni. Kwakunamadosa langu2 ngala nangala. Lelenye yabona umuntu lengamhaya. Yakwathi masekuhaya. Lengammenesa ke bo cheese boy. Yabona indoda le umuntu lengammenesa. Hey wena. You have been claiming to be the savior. Save us. Save yourself and save us. He was reflecting lakubonile. Lelenye nayo yaqhamuka neyayo reflection. Yasina isithi man yambuka Jesu. Yambona angumsindzisi. Yangambona angumntwana Josepha. Yangambona angumntwana embati. Kodwa yambona angumsindzisi. Yambona anembuso. Kungako iBhayibheli lithi yakhuluma amagama yathi Nkosi mahasi khalabaya uzongikhumbule embusweni wakho. Wathi Jesu namhla ndawuba nawe. You only reflect what you have seen. Hallelujah. Bese sigaba sesigcina sibasi umzukwana Jesu athi manye emafini. Nalapha owasha amathawela bayaconfuseka ngoba abakhuluma ilanguage eBhayibheli. Bakhuluma ilanguage yasemhlabeni bayihlanganisa neliqiniso lasezulwini kuphume sijabane. Nasifunda incwadi yabaseThesalonika sahluko sesine beqala kuthi siyahlangabeta Jesu. It's a biblical language. Actually it's an expression lesho ukuthi nakathi manya Jesu. Kuyawufanana nemagnet. Imagnet le onke ama magnets lo wabona. Ema magnets langadosa into isedolobheni itela. Ema magnets langadosa into kamanzini itela. Kodwa le kuyaba imagnet yemhlaba. Ngoba uyawukuma entsabeni emncumo. Oh hallelujah. Bonke balelo libo. Nalabafile bavuke kufeni. Labatabe baphila ngekuphathima kweliso baguqulwe. The two groups hlangane. That will be another level of his glory. Praise the Lord. Because lapho kuyawuvuka imitimba lengafanana lemtimba lesinayo namuhla. Lehlikhanu kaligwayi. Imtimba lehlikhanu kasijagala. Kubita ulwe. Sikuleyo mbi phela. Nalimtimba itawukhathimliso. Siyawugqoka imtimba engathi mulo. Lalela imtimba letawuviolate i-force of gravity, iviolate science. Senyuke. Sijoyine namajaha lakhona namuhla. Kuthiwa didalwa letini. Nema elders lang 24. Lethi iBhayibheli la nathi mbo. Bese siyahlabela thina. Sithula imichele. Sibeke phansi. Sithi Bayethe Simakade Sethula imichele sibeke phansi sithi bayethe Simakade Simakade Sihlabelela namhla sikhathala. Kodwa siyeda lesikhathi. Siyawujona ledalatha sesizulwini. iBhayibheli lithi nabathi mbo bethuswe yidimension yeglory. Nathi sithi yavuka. Tikhanise kunalenye dimension. Tithi ah asikayiboni le tibele phasi. Tivuke. Ticabanga titawuqhubeka lapha kugcine khona. Tithi tithi tiyambuka. Timkhanze a different. Tibuyele phasi. To us who are being saved. Lalela, sithi the salvation itself is a glory on its own. But le mandla is another level of glory. Hallelujah. Ikhona le ndoda lenetkhwepha. Angathi uthi ubhekene nani. Ikhona le ndoda lenetkhwepha. Angathi ubhekene nani mntana sekhaya. Asigine ngalali verse nali ke mntana. Sikhuluma ngakunye bantu abakethu. Sikhulume nje ngale ndoda lenetkhwepha. Taqhubeka. Fundza verse 19 kubaseFeso. Nati nalokubukhulu lobumangalisako bemandla akhe kithi thine lesikholwako. Amen. Ukuze ku-understandeke kahle cala lapha ku-17. Nkulunkulu wenkosi yethu Jesu Kristu uyise lonebukhosi aniphe umoya wekuhlakanipha Aniphe umoya wokuhlakanipha. nekwembulelwa Nekwembulelwa, utibambe ekumatini yena. Ubambe letinto siyakhuluma ngathi ngayelanga. Aniphe umoya wekwembulelwa. Nani manje? Ekumati nekuhlakanipha. Hlakanipha. Yes. Akakhanyise emehlo etinhlitiyo tenu. Akakhanyise emehlo etinhlitiyo tenu. Qhubeka. Kuze nati lokulitsemba lanibitela kulo. Sizathu sekukhanyisa kwalamehlo enhlitiyo ukuthi sathi lokulithemba lani manje Asibitela. Lesibithelekile. There is a hope. Asibo masaka nje. There is a hope. Qhubeka. Nekuthi buhle kangakanani bukhosi belifa lakhe kubo labangcwele. Nati nalokubukhulu lobumangalisako bemandla akhe kithi. Kulo verse 19 ke Thine lo. lesikholwako. Sathi his incomparable great power. Listen, church, not just incomparable power, but incomparable great power for us who believe. Yes. Verse 20. Same verse. Nati nalokubukhulu lobumangalisako bemandla akhe kithi thine lesikholwako. Yes. Lamandla lamakhulu wawasebenzisa nakavusa Kristu kulabafile. Lamandla lamakhulu wawasebenzisa nakavusa Jesu kulabafile. The power is here. Lamandla nati nalobukhulu bemandla akhe lawasebenzisa nakavusa Jesu kulabafile. As if nakufa Jesu wathi Jesu, wathi uNkulunkulu ezulwini, emadoda, sekwenteke konke, nibokhumbula ukuthi insindiso iyahlela umhlaba ungakasekelwa. This is a time to prove the power of heaven. Kwangathi umobilizer who pull my strings from all directions ukuthi dark or blue, Christ must rise. Bamba, angithi nakafa umuntu kunento limako, kunetinto letibolako, kuye ngekuya, kuye ngekuya, kwabitha sangenela amandla sebenza. Guess what? Kwabita kufa ku-reverse, ku-reverse kufa, ku-reverse kubola. Oh God, uNkulunkulu akakwendela umusa mntana sekhaya, abe khona into lethi reverse empilweni yakho. Akunendzaba sithi asicale nini, athi reverse ngegama lika Jesu. Noma kufa akureverse, akureverse. Noma icalamity ayireverse. Lamandla lasebenza akuvuka Jesu labafile. Akukho kuvuka ngaphandle kokusebenza kwemandla. The powerful God is here and he is here for you and me. Direverse tinto, bamangale nasekhaya kwente njani kunento ledireversile mntana sekhaya. Aha, laba haya direverse tinto mntana sekhaya. Thank you, Jesus. Ngikumprofeti. Asineminyaka ledlule esikhonyane iyawubuyiswa. Ngoba tiyareversa tintfo. Kule ndoda yethikhwepha. He's a mighty warrior. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Your name, Jehovah is your name. Thank you, Jesus. Jehovah is Your name. your name. Jehovah. Jehovah My God. is Your name. your name. Jehovah is your name. Jehovah is Your name. your name. Jehovah. Jehovah is your name. You are mighty warrior. Mighty warrior, Hey. great in battle. Jehovah. Jehovah is your name. You are mighty warrior. Mighty warrior, Ah, great in battle. Jehovah. Jehovah is Oh, your name. you are mighty warrior. Mighty warrior, Hey, great in battle. Jehovah. Jehovah is Oh, your name. you are mighty warrior. Mighty warrior, great in battle. Jehovah. Jehovah is your name. You are mighty warrior. Mighty warrior, Hallelujah. great in battle. Jehovah. Jehovah is your name. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Ikhona le ndoda lenemandla etimbini. Jesus. Cela uthathe isinyathelo sekukholwa by faith. Not by persuasion, by faith. Uthi Nkosi, I'm rolling every battle I'm facing to you as a man of battle. I am rolling it this day. Uthe ngaphambili ngegama likaJesu. Nkosi, I'm rolling. Whatever it is, I'm not going to ask you. You know. I'm rolling. Hallelujah. I'm rolling. I'm rolling it to you, O God. You are a mighty warrior. Yes, Lord. You are great in battle. Mighty God. You are a mighty warrior. Hey. You are great in battle. Takuwe Simakadze. So great. I'm rolling. Glory to Jesus. I'm rolling to you. Ngwengwele, I'm rolling to you. Mighty was mighty. Ngwengwele, I'm rolling it to you. Mighty warrior. Ngegama likaJesu. He's a mighty warrior. He's great in battle. Is your name. Mighty warrior. your name. Father, in the name of Jesus, everlasting God, King of glory, ancient of days, I am that I am, the Lord mighty in battle, the Lord who is strong and mighty, the one who is, the one who was, and the one who is to come, the Almighty God, ancient of days. Thank you, Jesus. I am that I am, My God. Hallelujah. the one who has never lost a war before, the one who is mighty in battle, the head of the armies of the tribe of Israelites, the one who is mighty. The Bible said, You live in the center of the whole universe. At your rebuke, ocean becomes dry. My God and my Savior, who can be like you? Are you not the one who divided the Red Sea? Are you not the one who caused River Jordan to divide hither and thither? My God, who is like unto you? The Bible said, You are glorious in holiness, fearful in praises. We give you praise and we give you honor. When your presence came to the river Jordan, the Bible said the river parted its ways. The God of Elijah, the God of Elisha, we give you praise and we give you honor. The one who is mighty, may your name be exalted. Father, your children have come. You said in your word that we should call upon you in the day of trouble. You answer and show us great and mighty things. Father, your children has come for you to you. My God and my Savior, fight their battles, Lord. In the name of the Lord Jesus, give them victory in Jesus' name. Yes, Lord. Show them great and mighty God, things. in the name of- In the name of the Lord Jesus. Elijah called upon your name at the brink of River Jordan and said, Where now is the Lord God of Elijah? The Bible said you shot forth and you parted the river. My God and my Savior, you pulled down the wall of Jericho with no effort. I pray, Lord God Almighty, that victory shall be of your children in the name of the Lord Jesus. Thank you, Heavenly Father. We give you praise and we give you honor. For the Bible said that, Lord, you can do something out of nothing. My God and my Savior, let your children have victory and testimonies, and let the name of the Lord be exalted. Thank you, glorious Redeemer. We give you all praise and all honor. We receive answers, we receive victories to this prayer with thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Be blessed. Receive your portion in Jesus' name. Hallelujah.